Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Raditu billahi rabba bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasulah. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Raditu billahi rabba bil islami dina muhammadin nabiyya wa rasulah. InsyaAllah kita akan teruskan siri kajian kita berkaitan dengan Al-Ijaz At-Tashri'i bagian At-Tawazun Al-Adadi, keseimbangan numerik di dalam Al-Quran. Ini adalah lughah raqmiyah seperti mana yang telah kita pelajari sama, bahasa angka. Ia adalah ikhsa'iyah Qur'aniyah, statistik Al-Quran yang tidak mungkin dapat dibantah hatta oleh mereka yang tidak mengakui Al-Quran sebagai wahyu Allah sekalipun, kerana keajaibannya dapat dibuktikan oleh siapa saja. Dalam hal ini yang kita pelajari yakni tentang keseimbangan bilangan jumlah kalimat ataupun ayat yang berlawanan. Bagaimana mungkin jika katalah Al-Quran itu bukan datang daripada Allah, seseorang hendak mengarang kitab, menyusun buku setebal Al-Quran yang berisikan pelbagai maklumat tentang kehidupan dunia dan akhirat, lalu sebelum menyusunnya telah meletakkan satu ketetapan bahawa ia akan menulis dalam buku yang nak disusun itu dengan menetapkan mana-mana kalimat yang berlawanan, yang antonim jumlahnya sama banyak. Itu tidak mungkin sama sekali. Itu di luar kemampuan akal manusia secerdas, secerdik apapun. Apatah lagi ia bukan hanya satu kalimat atau dua kalimat, tapi semua kalimat. Jadi apa yang kita pelajari ini hanya sebagai contoh untuk kita jadikan alat modal mengetahui yang lebih jauh lagi. Sebab itulah untuk mengetahui At-Tawazun Al-Adadi atau ikhsa'iyah Qur'aniyah ini, satu di antara syarat utamanya kita mesti bertadabbur secara bersungguh-sungguh. Kerana sebagaimana yang Allah nyatakan di dalam An-Nisa 82 yang telah kita pelajari minggu lalu, dalam siri lepas, Allah berfirman, "Afala yatadabbarunal Qur'an walau kana min 'indi ghairillah lawajadu fihi ikhtilafan katsiran." Adakah mereka tidak tadabbur akan Al-Quran? Maknanya jika mereka benar-benar telah bertadabbur, pasti mereka akan meyakini dan mengakui
Quran itu benar-benar datang daripada Allah. Kerana jika Al-Quran ini bukan daripada Allah, min indi ghairillah, bukan daripada Allah, pasti mereka akan temukan, mereka akan dapati dalam Al-Quran ini macam-macam ikhtilaf. Banyak perkara-perkara yang tidak seimbang, yang tidak serasi, yang bercanggah. Mungkin bukan hanya bercanggah kalimatnya, bahkan bercanggah maklumatnya. Dan untuk mengetahui bahawa dalam Al-Quran ini tidak ada ikhtilaf antara satu ayat dengan ayat yang lain, satu kalimat dengan kalimat lain, satu maklumat dengan maklumat yang lain, Allah kata cara untuk mengetahuinya satu, tadabbur, yakni mengkajinya dengan bersungguh-sungguh. Apa yang telah kita sampaikan pada siri yang lepas, yakni sebagai contoh kalimat antara yuhibbu dan la yuhibbu, itu kan kalimat penyataan yang antonim. Yuhibbu suka, la yuhibbu tak suka. Bagaimana mungkin buku setebal ini dikarang oleh manusia yang dalam isinya kalimat suka dengan tak suka sama banyak? Itu kan luar biasa sekali itu keajaiban dia, ya. Di mana masing-masing yang ini diulang sebanyak 16 kali yang boleh lihat dalam nota itu. Dalam nota itu sudah ada yuhibbu, Allah yuhibbu 16 kali, Allah la yuhibbu pun 16 kali. 16 kali. Itu namanya tawazun al-adadi, keseimbangan bilangan, ya. Keseimbangan bilangan penyebutannya. Baik. Tentulah ini berlaku bukan musadafah. Jaa hadat tawazun wa hadal ihkam. Tawazun seperti ini pasti tidak terjadi dengan musadafah. Musadafah maknanya kebetulan. Tidak mungkin. Okeylah kalau katakanlah hanya berlaku pada satu ayat atau satu kalimat saja, mungkin kita boleh kata kebetulan. Tapi masalahnya banyak ayat seperti itu. Baik, contoh yang kedua umpamanya di sini contohkan, yakni kalimat apa tu? Syahrun. Betul? Kedua kalimat syahrun, ya. Ada syahrun. Ada, tak ada? Tak ada. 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 Ada, tak ada itu berlawanan tu. Jadi sama banyak. Sama banyak atau tidak? Antara ada dan tak. Antara ada dan tak ada. Ada? Tak ada. Kalau lawan apa itu? Kalau saya tunjukkan contoh yang kedua, tolong ditambah. Tolong ditambah. Sekarang mari kita baca dahulu. Ini namanya tawazun adadi, ya. Keseimbangan numerik. Tawazun adadi. Contoh kedua. Mari kita baca dahulu, kita lihat surah At-Taubah ayat yang ke-36. Surah At-Taubah ayat 36. Coba.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Perhatikan betul-betul. Saya tidak mentafsirkan ayat ini karena ini bukan belajar tafsir. Saya hanya menemukan ijaz adadinya, tawazun adadinya. Inna iddatash syuhuri 'indallahi 12 syahran. Inna sesungguhnya iddatash syuhur bilangan bulan. Iddah bilangan syuhur bulan. Indallah di sisi Allah 12 syahran. Berapa tu? 12. Underline 12 syahran. 12 bulan. Tolong underline itu. Fi kitabillah, di dalam kitab Allah, mana dalam ketetapan Allah. Bukan hanya dalam Al-Quran. Kitab Allah di mana di Lauh Mahfuz. Yauma khalaqas samawati wal ard, pada hari, pada saat, pada ketika mana Dia Allah menciptakan beberapa langit dan bumi. Artinya ketika langit dan bumi belum tercipta, belum ada, Allah sudah tetapkan dalam ilmunya, dalam ketetapannya, dalam qada dan kadarnya, nanti bila bumi langit tercipta dan semua kehidupan sudah ada, Allah tetapkan bulan itu jumlahnya hanya 12. Tidak boleh 13, tidak boleh 11. Jadi yang menetapkan 1 tahun 12 bulan itu bukannya kita, Allah. Bila Allah menetapkannya sebelum diciptakannya bumi, langit dan isinya. Itu dah ada dalam perancangan kita. Hanya perlu saya sampaikan di sini, maksud bulan di sini yakni kiraan bulan berdasarkan pusingan bulan mengelilingi bumi. Berdasarkan pusingan bulan mengelilingi bumi. Satu pusingan 1 bulan, 2 pusingan 2 bulan. Bila sudah cukup 12 kali bulan mengelilingi bumi, 1 tahun. Bukan berdasarkan bulan, bukan berdasarkan pusingan matahari mengelilingi matahari, pusingan bumi mengelilingi matahari. Bukan. Karena bumi berpusing mengelilingi matahari pun 12 bulan pula. Yani bulan tu Yanair, Februari, Maris, April, Mayu, Yuni, Yuli, Agustus, September, Oktober, November, Desember. Dimelayukan jadi Januari, Februari, Melayunya Mac. Bahasa Melayu Mac ya? Mac orang putih, Melayu. Tak ada. Bahasa Melayunya tidak ada. Maret, April, Mei, Juni, Juli. Bukan itu. Itu tak ada dalam Quran. Ini yang ada maksudnya yakni Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Tsani, Jumadal Ula, Jumadal Tsaniyah, Rajab, Sa'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, itu yang dimaksudkan. Allah tetapkan 12 ini sebelum atau semasa Allah ciptakan bumi langit dan isinya. Ini 12 bulan. Yani kiraan ini berdasarkan pusingan bulan mengelilingi bumi. Mengelilingi bumi. Minha arba'atun hurum, dari 12 bulan itu ada 4 bulan haram. Bulan di mana mesti dimuliakan. Tidak boleh berperang. Berdosa hukumnya berperang. Walaupun mungkin memerangi musuh yang musuh sekalipun. Dan ini dipatuhi. Lalu Nabi menjelaskan 4 bulan haram itu yakni Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram dan Rajab. Dzalika dinul qayyim, itu adalah agama yang lurus. Fala tazlimu fihinna anfusakum, jangan kamu menzalimi pada 4 bulan yang haram itu akan diri kamu.
qatilul musyrikina kafah, perangi oleh kamu akan orang-orang musyrik itu keseluruhannya, kama yuqatilunakum kafah, sebagaimana mereka memerangi kamu secara keseluruhannya. Wa'lamu annallaha ma'al muttaqin, ketahuilah kamu sesungguhnya Allah itu bersama orang-orang yang bertakwa. Dari ini pun sebenarnya kita sudah banyak pengajaran ya. Contoh banyak. Ketika Allah cerita tentang sesungguhnya bilangan bulan di sisi Allah 12 bulan. Ini Allah cerita tentang ayat syar'iyah atau ayat kauniyah. Ketika Allah berfirman memberitahu kita bilangan bulan di sisi aku ada 12. Ini ayat kauniyah atau ayat syar'iyah. Ayat kauniyah. Sekarang ketika Allah berfirman tentang fala tadlimu anfusakum, jangan kamu tadlimu fihinna, kamu jangan menzalimi diri kamu pada 4 bulan haram itu. Itu ayat syar'iyah atau kauniyah? Ayat syar'iyah. Ketika Allah berfirman minha arba'atun hurum, sebagian daripada 12 bulan itu ada bulan-bulan haram. Firman Allah ini berkaitan dengan ayat kauniyah atau syar'iyah. Ada 4 bulan haram. Nah, ini pengajar ilmu yang tersendiri. Allah mengaitkan ayat syar'iyahnya dengan ayat kauniyahnya, sehingga tidak mungkin kurang sempurna pemahaman kita terhadap ayat-ayat syar'iyah tanpa kita mempelajari sama ayat-ayat kauniyah. Itulah maksud saya. Perintah solat itu ayat apa? Syar'iyah. Masuk waktu zuhur bila? Masuknya waktu zuhur, sembahyang zuhur. Apabila matahari sudah yamilu, condong, tergelincir, orang Melayu kata. Wah, kalau matahari tergelincir kiamat namanya. Ibarat kereta api dah tergelincir daripada kiamat. Okeylah, bila matahari sudah tergelincir. Tergelincirnya matahari, condongnya matahari daripada titik zenith dia sudah mulai condong ke arah barat. Itu ayat kauniyah atau syar'iyah? Ayat kauniyah. Kan itu pusingan kan? Perintah solat ayat syar'iyah. Tapi kewajiban perintah solat baru tiba apabila matahari sudah. Perintah agama dikaitkan dengan ayat ini. Jadi ayat syariah erat sekali hubungnya dengan ayat. Ini penting sekali. Orang Islam mesti memahami kedua-dua sekali. Oleh itu belajar agama, hukum hakam, halal haram penting. Mempelajari alam semesta pun penting juga. Kebanyakan orang Islam tertinggal yang mempelajari alam ini. Seakan-akan itu bukan agama. Itu payahnya. Belajar yang dapat pahala hanya pelajar yakni abatasa. Kalau you belajar A, B, C, D tak dapat pahala. Susah sungguh. Kalau yang kamu pelajari katalah A, I, U, Ba, Bi, Bu, itu masuk surga. Tapi kalau awak belajar A, B, C, D, itu dunia. Itu pemahaman yang salah bin keliru, Elias silap bin. Cemana kita sendiri yang memisahkan ini agama, ini dunia. Islam tak mengajar begitu. Ini bagi saya sangat penting orang Islam punya pemahaman seperti itu terhadap Al-Quran. Baik ya. Kembali dalam ini. Menurut Allah Subhanahu Wa Taala satu bulan bulan yang Allah tetapkan sebanyak 12 bulan syuhur ya, daripada kalimah syahrun. Syahrun ini jamak sekalian, jamak dia ada 2. Jamak ini mufrad, ini jamak. Jamaknya ada ashhur, ashhurun. Kedua jamaknya syuhur. Terjemahan Melayu sama. Syahrun bulan, ashhur bulan-bulan, syuhur pun bulan-bulan.
Sama ya, terjemahannya, tapi bentuknya berbeza. Bila bentuk berbeza, maka maksudnya pun sebenarnya tidak sama. Yang ashur ini namanya jamak killah. Killah itu daripada qalil. Qalil maknanya sikit. Jadi bentuk jamak yang menunjukkan antara 3 hingga 10 saja. Sementara syuhur itu namanya jamak katrah. Katrah maknanya kathir, banyak. Jadi bentuk jamak bilangan daripada 3 hingga seterusnya, tanpa batas. Sebab itu dalam Al-Quran, bila Allah menyebut ashhur, mana beberapa bulan, kan? Ashhur beberapa bulan, syuhur beberapa bulan, sama. Tetapi bila Allah sebut ashhur, mana beberapa bulan. Beberapa bulan maknanya bilangan bulan antara 3 hingga 10. 3 hingga 10 itu boleh sebut beberapa bulan. Tapi kalau beberapa bulan, mana lebih 10 bulan, 20 terus, tak boleh ashhur, tapi syuhur. Baik, 12 itu bilangan melebihi 10 atau tidak? 12. Lebih kan? Karena lebih 10, Allah sebut apa tadi? Inna idata syuhur. Sebenarnya bilangan syuhur. Tidak boleh inna idatal ashhur. Tidak boleh. Walaupun terjemahan Melayunya sama. Karena Allah nak memberitahu kita bilangan bulan ada 12. 12 itu bilangan lebih 10. Kan? Jadi sebenarnya syuhur. Kalau Allah hanya nak menyebut memberitahu beberapa bulan tapi kurang 10, menyebutnya ashhur, bukan syuhur. Tak percaya, tengok ayatnya. Kalau tak percaya, lihat firman Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika Allah cerita tentang ibadah haji, ashhur ma'lumat, di dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-197. Ini saya nak beritahu ya sekalian, bagaimana cermatnya Al-Quran. Sehebat manapun sastrawan, apabila bercakap spontan, ya pasti mungkin salah pemilihan kosakatanya. Nabi Muhammad menyampaikan Quran ini spontan, tidak berfikir lama-lama, karena dapat saat itu terus sampai saat itu. Kalaulah ia karangan Nabi, pasti banyak kesilapan dari segi pemilihan perkataan. Tapi Al-Quran tidak. Lihat surah Al-Baqarah 197. Allah berfirman, Al-Hajju ashhurum ma'lumat. Terjemahan Melayu, ibadah haji itu pada bulan-bulan yang di ashur, bulan-bulan, syuhur, bulan-bulan. Kenapa di sini agaknya boleh tak menggunakan al-hajju syuhurum ma'lumat? Boleh tak? Kenapa tidak boleh? Kenapa tidak boleh? Ya. Dalam ayat ini, katakanlah ada orang baca Quran, kita tidak hafal tapi kita faham bahasa Quran. Tiba-tiba Pak Imam baca Al-Hajju syuhurum ma'lumat, kita tahu maknanya. Haji itu yakni pada bulan-bulan yang ditetapkan. Kita rasa terasa salahnya atau tak rasa? Ni kita tak hafal ni. Lainlah kalau kita dah hafal yang betul al-hajju ashhurun, bukan syuhur. Makna sama. Boleh ayat kalau itu kar syuhur? Tidak boleh. Kenapa tidak boleh?
Dia kenapa, apa yang kurangnya, apa ke bendanya? Ya apa kurangnya? Ya betul. Ashur itu bilangan 3 hingga 10. Syuhur 3 dan seterusnya. Itu dah tahu dah, saya dah beritahu. Dalam ayat ini kenapa tak boleh gunakan syuhur? Kerana pelaksanaan ibadah haji itu ada lebih 10 bulan. Kurang 10 kan? Berapa bulan? Ibadah haji berapa bulan? Bulan berhaji. Ya? Dah pergi haji? Sudah. Jadi bulan haji ini yang Allah takkan untuk berikan ibadah ini berapa bulan? 4 atau 5? 3, yakni Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah itu pun tak habis. Kan hanya 3. Karena ibadah haji itu hanya pada 3 bulan sahaja. Kan berbeda sahaja. Sebab itu orang boleh pergi haji, pergi Makkah, niat ikhram haji, bertolak pada Kuala Lumpur, lepas sembahyang raya puasa. Raya puasa tu raya 1 Syawal. Lepas pada masjid terus terbang ke, jadi pakai kain ihram, niat ihram haji sah. Tapi nanti ikhramnya selama ya dalam 70 hari dah. Sah namanya, sebab dia nak buat haji ifrad umpamanya. Boleh sah. Karena bulan Syawal dah bulan haji, dan hanya Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah pun tak habis. Maknanya hanya 3 bulan. Karena 3 bulan gunakan ashhur. Kan? Tapi karena Allah nak beritahu dalam bulan itu Julai 12, Allah tak kata iddatul ashhur tapi iddatul syuhur. Tahu bezanya di situ? Coba macam mana manusia boleh menyampaikan kalimat itu? Terjemahan Melayu sama. Sebab itu kalau nak tahu bezanya, nak tahu maklumat yang disampaikan itu berbeza, fahami Arabnya. Kalau kita baca terjemahnya tak nampak bezanya. Karena ashhur maknanya beberapa bulan, syuhur pun berapa bulan. Itu masalahnya. Itu luar biasa, itu banyak sekali dalam Al-Quran yang seperti itu. Yang seperti itu. Sehingga kita kata, mustahil lah ini manusia yang buat. Apalagi Nabi menyampaikan Al-Quran ini spontan, saya kata tadi. Bukan merenung dulu 1 minggu, apa agak-agak minggu depan yang aku nak sampaikan ya ayam. Tak. Jadi dari segi pemilihan perkataan pun sangat-sangat teliti, sangat-sangat cermat, mempunyai nilai kemukjizatan. Baik. Apa yang saya nak sampaikan dalam ayat ini, Allah Subhanahu wa taala memberitahu kita bahawa jumlah bulan dalam 1 tahun yang Allah telah tetapkan semenjak zaman azali sebelum terciptanya bumi langit dan isinya sebanyak 12 bulan. Berdasarkan tadi saya katakan pusingan bulan mengelilingi bumi. Dipanggil bulan Qamariyah, bukan bulan Syamsiyah. Apa bulan dalam bahasa Arab? Bulan yang di sini? Bulan Man ya, bukan Mun. Apa? Bulan bahasa Arab Man, bukan Mun. Syah. Kalau bulan yang nampak tu Qamarun. Ini yang Man. Kan bulan ada 2 bahasa kita. Bahasa Arab Qamarun lain, Syahrun lain. Senang. Bila orang sudah cakap Qamarun, tahulah maknanya bulan apa. Tapi kalau dikata Syahrun, mukhatab pun tahu maksudnya bulan apa. Tapi bahasa Melayu, bulan apa? Bulan Syawal ke? Bulan Februari ke? Atau bulan Sabit ke? Bahasa Melayu masih bingung. Jadi yang demikian 12 bulan ni bulan-bulan yang Syahrun, bukan 12 Qamarun. Walaupun kiraannya berpandukan pusingan Qamar mengelilingi bumi. Paham ya? 12. Apa yang 12 di sini? Qamarun atau Syahrun? Dalam ayat ini?
syahrun. Jumlah syahrun 12, bukan qamarun. Jamaah sekalian, subhanallah. Perkataan syahrun di dalam Al-Quran, syahrun, bukan yang ini, betul-betul jumlahnya hanya 12 kali. Perkataan syahrun yang bermakna bulan di dalam Al-Quran hanya 12 kali. Betul-betul 12 kali. Syahrun ke syah, ada dua ya, ada syahron, ada al-syahru, asyahru. Ron. Betul-betul hanya 12 kali. Yang ini 4 kali, ini 2 kali, ini 6 kali. Jumlahnya berapa? 12. Jadi Allah begini, maksud saya, Allah bukan sekadar memberitahu kita bahwa jumlah bulan dalam 1 tahun sebanyak 12 ketika sebelum Allah menciptakan alam semesta. Bukan itu saja yang Allah nak beritahu pada kita. Lebih daripada itu. Seakan-akan Allah berfirman begini, aku nak beritahu pada kamu sekalian, wahai manusia, jumlah bulan dalam 1 tahun yang aku tetapkan zaman ini, yakni sebanyak 12 bulan. Yang kedua, aku nak beritahu kamu juga, aku menyebut kalimah bulan pun dalam Quranku nanti pun hanya 12 kali saja. Coba pernah kita terfikir seperti itu? Kecuali aja dalam Al-Quran. Jadi bukan hanya jumlah bulan yang Allah cipta saja sebanyak 12 kali. Penyebutan kalimah bulan dalam Al-Quran pun hanya 12 kali. Disebut dengan kalimah syahrun 4 kali. Kalimah syahron itu bezanya hanya mansub dan marfu ya, jangan ini sangat. Tapi kan beza run dengan ron. Memang lah. Sebab bahasa Arab kan boleh run, boleh ron, boleh ren kan. Boleh ada alif lam menjadi asyahru, asyahra, asyahri. Bahasa Melayu tak ada, ya kan? Bahasa Melayu kalau meja ada jadi meju. Meja, meju, miji. Saya menulis surat atas miji. Saya akan beli meja, sebab maf'ul bih, meja. Dan meju itu tinggi. Masalahnya bahasa Melayu tak ada berubah tu hujung dia. Saya makan nasi, saya beli nasi. Nasi itu panas, nasi aja. Tak ada nasi, nasu, nasa. Bahasa Arab boleh begitu. Jadi saya lagi, nilai kemujizatannya, pertama Allah memberitahu kepada kita tentang apa yang Allah nak cipta sebelum ia mencipta. Yakni bumi, langit dan isinya waktu tu belum dicipta. Apalagi siang malam belum ada. Karena langit bumi belum ada, takkan ada siang malam. Kalau bumi, langit, bulan pun belum ada, matahari belum ada, mana ada bulan? Tapi Allah sudah beritahu, nanti jumlah bulan 12 saja. Ini luar biasa. Ini nak ibarat nak buat rumah lah. Dari beritahu, nanti saya nak buat rumah. Nak buat rumah dalam buku ini apa saya punya proposal nak buat rumah awak. Jumlah rumah pintu rumah awak nanti ada 21 pintu. Rumah tu boleh ada. Bukan itu saja. Dalam proposal saya ini, saya menyebut pintu 21 kali juga. Ini pengarang buku apa agaknya kalau macam ni. Kan? Jadi sangat istimewa buku depan kita ini jemaah sekalian. Baik, 12 itu rinciannya sahrun 4 kali, syahron 2 kali,
dan asyhru ada alif lam. Sebanyak 6 kali. Semuanya ini menunjukkan bahawa akan kebenaran bilangan ini. Ini metawazun. Mari kita lihat 12 kali itu. Pertama dalam Al-Baqarah 185. Lihat ayatnya saja. Nah, cepat sikit. Al-Baqarah 185. Nah, ini sambil latihan siapa cepat. Siapa cepat, siapa dapat. Ada Syahru Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran. Itu yang pertama, Syahru Ramadan. Syahru. Okey, dapat satu. Nomor 2, masih dalam surah Al-Baqarah ayat yang sama, 185 juga. Faman syahida, baca, faman syahida minkumush syahra. Ada tak? Asyahra. Fal yasumhu. Bagi tanda ya. Faman syahida minkumush syahra. Siapa sahaja yang menyaksikan bulan daripada kamu. Asyahra. Itu nomor 2. Sudah ya? Dah 2 kan? Yang ketiga, masih Al-Baqarah, ayat selepasnya. Jadi ayat 194. Selepasnya. Dah, 194 itu selepas 185, bukan sebelumnya. Kan kata selepasnya. Satu 94. Asy-syahrul haram. Terusnya bisyahril haram. Ada berapa itu? Sudah 2. Asy-syahrul haram, bisyahril haram. 194, 2 kali. Cuma sudah ada berapa? 4 kali. 4 kali. Yang kelima, masih dalam surah Al-Baqarah, ayat selepasnya juga. Jadi ayat yang ke 217. Selepasnya, selepas yang tadi. 217. Kena tengok ayatnya supaya tahu buktinya. Ini alat, ini cara untuk meyakinkan orang meragui Al-Quran bahawa Quran itu kitab daripada Allah. Tunjukkan fakta-fakta seperti ini. Ini namanya bahasa angka. Ini adalah bukti saintifik, bahasa matematik. Ini tawazun adadi. Ini ihsa Quraniyah. Sehingga orang kafir pun payah nak membantah. Macam mana nak membantah? Ayat 217, yas'alunaka 'anil syahril haram. Mereka bertanya kepada engkau wahai Muhammad tentang bulan haram, asy-syahru. Ini yang kelima, ya. Kita sudah dapat kalimat asy-syahru 3 kali itu. Kemudian yang keenam, surah Al-Maidah ayat 2. Al-Maidah ayat 2. Kena tengok sendiri Qurannya. Cari dan tengok, itu pun pahala. Gerakan jari itu pahala itu. Gerakan jari itu pahala. Ayat 2. Ada tak di situ kalimat walasyahrul haram? Saya tak baca semuanya ya. Saya hanya tunjukkan kalimatnya. Ada walasyahrul haram. Dan juga tidaklah pada syahrul haram. Nah, itu yang keenam.
Kalimat syahrun dalam Al-Quran yang ketujuh, masih dalam surah Al-Maidah ayat 97. Al-Maidah 97. Wasyahral haram wal hadya wal qalaid, dan bulan haram dan binatang kurban dan binatang-binatang yang dibubuh rantai untuk dikurbankan. Qalaid jamak daripada kiladah. Kan ini termasuk sunnah Nabi, ajaran Islam. Sebetulnya yang sekalian ya, pada zaman Nabi, dan itu Quran pun akui, bila orang nak berkorban, beli binatang korban untuk dinaikkan untuk korban lah. Kata beli bulan Syawal umpamanya, maka ia diberi tanda. Lembu atau unta atau kambing itu diberi tanda dalam lehernya pakai rantai. Bila ada tanda, oh mana binatang ini diniatkan oleh tuan punya nak dikorbankan. Tak boleh digunakan untuk yang lain. Tak boleh untuk akikah, tak boleh untuk dibuat kenduri. Walaupun katalah selepas diniatkan untuk korban, tiba-tiba ada orang nak tawarkan harga yang lebih mahal banyak, tak boleh dijual. Bila kata terlepas, kena dikembalikan, sebab sudah bertanda, ditanda. Jadi memang seeloknya begitu. Binatang korban ini seeloknya memang kita persiapkan awal-awal. Tapi karena zaman sekarang ini nampaknya dah ya longgar lah. Kan jarang kan kita berkorban telah mempersiapkan binatang korban. Bahkan tak pernah pun tengok korbannya. Hanya bagi duit. Yang dibagi pun bukan duit. Sebab bagi duit, mana duit yang dibagi? Sampai tekan telefon, dapat 6,000, 350 satu bagian, 450. Itu zaman sekarang sebenarnya kita sudah banyak kalau dari segi ibadah, mana sudah banyak ibadah-ibadah yang walaupun tidak wajib, kita tidak lagi melakukannya karena terlalu mudah. Orang dahulu tidak, Masya Allah, beli binatang kurban kadang bulan Ramadan sudah beli, paling lambat bulan Syawal, lalu dipelihara, dijaga, pada dimandikan, bagi makanan yang betul-betul diistimewakan lah berbanding binatang yang lain. Sangat cantik. Dan kemudian tiba masanya disembelih. Ini yang ke-7. Yang ke-8, lihat surah At-Taubah ayat 35. Tadilah yang dibaca tadilah, yang jadi tajuk tadilah. At-Taubah 35 itu yang kita jadikan tajuk tadi. Inna iddatash syuhuri indallahi 12 syahra. Sesungguhnya bilangan bulan-bulan di sisi Allah itu adalah 12 syahrun. Nih tadi yang jadi tajuk tu At-Taubah tu. Ya, ayat 36. Ayat 36 tu. Insya-Allah. Itu yang ke-8. Yang ke-8. Yang ke-9, lihat surah Saba. Agak jauh tu selepasnya. Surah Saba, surah yang menceritakan negeri mana ya Saba ni? Negeri siapa ya? Bilqis. Ini bukan Sabak bernam tu. Sabak Malaysia itu tambah nama. Nama asal hanya Sabak Kanada. Sampai ke Semenanjung tambah bernam. Ayat 12. Di situ ada 2 kali kalimah syahrun. Bermakna yang ke-9 dan yang ke-10. Wali Sulaiman ar-riha guduha syahr wa rawahuha syahr. Apa artinya?
Dan mukjizat yang Allah berikan kepada Nabi Sulaiman itu adalah angin, menundukkan angin, rih. Ghuduha syahrun, berhembusnya pagi hari 1 bulan. Wa rawahuha syahrun, dan baliknya petang hari 1 bulan. So dalam surah Saba ayat 12 2 kali kalimah syahrun disebut, yakni yang ke-9 dan ke-10. Kalimah syahrun yang ke-11 surah Al-Ahqaf. Ingat, Al-Ahqaf ayat 15. Al-Ahqaf ayat 15. Ahqaf maknanya apa ya? Ada yang tahu apa makna Ahqaf? Padang pasir ini rata atau tak rata ya? Tak rata. Padang pasir yang tak rata ada yang kadang-kadang menggunung, macam bukit gitu. Ada kadang-kadang yang jurang ke bawah. Yang rendah ke bawah itu namanya kan padang pasir tak sama. Yang ke bawah, yang timbul, kata ni padang pasir. Kemudian ada yang macam ni ke bawah, ada yang ni rata lagi, kemudian ada yang ni. Mana boleh sama. Yang naik, yang munggu macam bukit itu namanya Ahqaf. Kemudian yang ke bawah ni ini Valley Wadon. Mana ada valley tengah padang pasir? Padang pasir mana ada valley? Ya, yang ada di Selangor. Lembah Kelang, lembah pantai. Ini namanya Ghaid. Yang ke bawah itu Ghaid. Pada masa dahulu, rumah-rumah di Madinah ni tidak secanggih rumah kita. Dalam rumah tidak ada bilik air. Bila tuan rumah nak qada'ul hajat, mereka keluar rumah pergi ke padang pasir, jalan dari rumah sini masuk ke bawah sini. Jadi di sinilah mereka menukan hajatnya. Di sini ni banyaklah bank simpanan nasional ada, bank rakyat ada, mana sedang melabur. Jadi bila masuk itu orang tak nampak dari jauh. Sebab itu Quran kata dalam kisah bab wudu, kan? Wa apabila kamu aula mastumun nisa atau kamu bersentuhan, jaa ahadum minkum minal ghaid, atau seseorang kamu balik daripada ghaid, kemudian kamu tidak jumpa air, tayamumlah. Jadi maksud balik daripada ghaid itu berhadas kecil, tapi bahasanya luar biasa. Balik daripada ghaid mana tahulah kalau orang balik sini mana qadaul hajah lah. Qadaul hajah mana hadas kecil. Coba kalau Al-Quran menggunakan bahasa yang apa adanya. Dan apabila kamu bersentuhan dengan perempuan, ini cerita wuduk ni, ya. Kamu balik Al-Quran, atau kamu katalah minta maaf, lepas berak dan kamu tak jumpa air, bertayamumlah. Wih, bahasa apa lah itu? Al-Quran tak kata begitu. Al-Quran, seseorang kamu balik daripada ghaid, orang Arab pun balik ghaid. Oh, ghaid itu tempat itu, tahulah. Maknanya buang air besar atau buang air kecil
bermakna hadas kecil dan tidak jumpa air. Allah kata tayamumlah. Tengok bahasa Al-Quran. Sehingga ayat ini katalah auja'adu minal ghaiti, dibaca di hadapan orang sedang menikmati makan pun tidak terganggu. Betul kan? Kita sedang menikmati jamuan makan, kemudian ada orang baca Quran ayat wudu. Di dalam ayat wudu ada bunyi, bila seorang kamu bersentuhan dengan lelaki perempuan atau seorang kamu balik pada orang, langsung kita tak terganggu. Tapi jika kalimat yang Quran pilih, kalimat yang tidak mempunyai nilai sastra sama sekali, bila seorang kamu bersentuhan dengan perempuan atau balik, bolehlah biwak. Saya yakin pasti Al-Quran ada ayat-ayat tentu yang tidak disesuai dalam keadaan dan suasana tentu. Inilah Al-Quran. Bahasanya luar biasa tingginya. Ya. Di dalam ayat itu, ya mas sekalian, ya, dalam surah Al-Ahqaf ini ayat yang ke-15 itu Allah berfirman, tengok. Wa wassaynal insana biwalidayhi ihsanan. Kami telah berwasiat pada semua manusia ini untuk ihsan dengan kedua ibu bapa. Khasnya ibunya. Lalu Allah menyebut jasa ibu. Hamalathu ummuhu kurhan, ibunya telah mengandungnya dengan susah payah. Wa wada'athu kurhan, dan melahirkannya dengan susah payah. Wa hamluhu wa fisaluhu, masa mengandung dan masa memisahkan penyusuannya, talatuna syahran. Apa tu? 30 bulan. Masa mengandung campur masa menyusukan hingga dipisahkan 30 bulan. Bila menyusukan menurut Al-Quran 2 tahun. 2 tahun. 2 tahun maknanya 24 bulan. Maka masa kandungan yang terpendek paling singkat menurut Al-Quran yang mungkin bayi itu hidup berapa bulan? 6 bulan. Sama ada sekarang telah dibuktikan atau belum, yang pasti Allah sudah beritahu 15 abad yang lalu. Kandungan yang paling singkat, bayi lahir dan mungkin hidup, kemudian itu boleh hidup 6 bulan. Kurang 6 bulan mana tak boleh hidup. Maka kalau umpamanya sekarang ada orang melahirkan anak kandungannya baru 6 bulan mungkin, kan masih kecil ya, 6 bulan maknanya baru sebesar apa yang tuh. Jadi jasa ibu disebut tuh, menyusukan, mengandung dan memisahkan penyusuannya 13 bulan susah payah. Saya yakin dan percaya walaupun saya tidak ada pengalaman. Ini yang ke-11, syahrun. Dan kalimat syahrun yang ke-12 dan terakhir, karena hanya 12 kali saja, ada dalam surah Al-Qadar yang kita dah hafal itu. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min. Itulah kalimah syahrun yang terakhir dalam Al-Quran, atau kalimah yang ke-12. Sementara kalimah syahrun yang pertama dalam surah Al-Baqarah 185. Tidak ada kalimah syahrun sebelum surah Al-Baqarah 185, dan tidak ada kalimah syahrun selepas Qadar ayat 3. Ngam-ngam jumlahnya 12. Allah tak kata, aku nak bagi tahu kamu kitabku ini nanti, firmanku setebal 30 juzuk ini, aku akan beritahu kepada kamu bahwa kalimat syahrun 12. Allah tak kata begitu. Yang Allah beritahu kepada kita bahwasanya bilangan bulan yang aku tetapkan semasa aku menciptakan bumi langit dan isinya ada 12. Itu 12 bulan yang bulan-bulan kiamat itu. Itu ayat kauniyahnya. Subhanallah, Allah pun memberitahu pada kita di dalam Al-Quran
Penyebutan kalimah syahrun pun hanya 2. Bukankah ini namanya tawazun al-adadi? Pertanyaan, mungkinkah orang sebijak manapun mengarang buku begitu kerancangan dia? Tak mungkin. Atau itu dia buat proposal, buat stadium umpamanya setebal ini umpamanya. Dari situ kena, stadium yang kemudian ini semuanya yakni nanti akan makan tiangnya sekian banyak, pintunya sekian banyak. Kursi yang ada saat itu jumlahnya sekian. Katakan tuh. Stadium tu belum dibuat. Bumbungnya nanti akan menggunakan genting banyak. Jumlah genting sekian katakanlah. Sudah diberitahu. Yaitu kita percaya sebab nanti akan seperti itu. Tapi lebih dahsyat katalah si orang yang nak buat proposal tadi memberitahu. Dan aku juga tulis dalam proposal aku ini jumlah kalimat kursi, kerusi, bangku, kalimat namanya pintu, genting, sebanyak yang aku katakan. Itu akhirnya orang pandai atau orang tak betul? Mungkinkah orang tidak mungkin kan? Itu baru satu katalah baru bulan, belum kalimat-kalimat yang lain. Itulah. Dan Quran ini penuh dengan keajaiban yang seperti ini. Itu yang saya tawazun tu itu maksudnya. Dan itu hanya boleh kita ketahui kata Al-Quran tadi tadabbur. Sehingga bila kita semakin tadabburi, tiba-tiba semakin menarik Al-Quran ini. Sebab ada sahaja perkara-perkara yang membuat kita tertarik. Ada apa selepas ini? Ada apa lagi? Ada. Sehingga tidak bosan. Lainlah kalau kita mungkin hanya membaca zahirnya, umpamanya yas'alunaka 'anil syahril haram. Mereka bertanya pada Muhammad tentang bulan haram. Oh, mereka tanya nak tahu apa itu bulan haram. Ya, tak ada ininya. Paham ya? Ini tentu bukan kebetulan ya mas sekalian. Laisa bimusadafah. Ini bukan kebetulan. Karena apa yang Allah firmankan sama dengan yang diciptakannya. Allah berfirman, aku ciptakan bulan ini nanti 12 bulan. Kenyataannya, realitinya sekarang pun 12 bulan. Yang difirmankan sama dengan yang diciptakan. Sama juga dengan yang diberitahukan, jumlah pengulangan kalimatnya. Ihsa'un namanya, Qur'aniyun. At-tawazun al-adadi. At-tawazun lughatun raqmiyatun. Inilah rupa-rupanya yang memukau orang-orang saintis-saintis barat yang ikhlas mengkaji Al-Quran. Akhirnya mereka memeluk agama Islam. Satu di antara yang memikat mereka kagum dengan Al-Quran dan menyatakan keikhlasan memeluk agama Islam karena sebab ini mustahil ini karangan Muhammad. Mustahil. Karena siapa pun mustahil. Quran ini boleh memikat siapa saja sesuai dengan bakat orang itu. Ya, kalau orang itu punya background dalam hal ini, cara Quran menariknya dengan maklumat yang seperti ini. Bagi pakar kulit, Quran balik dengan maklumat tentang kulit umpamanya. Kan? Bagi orang yang pakar laut, Quran menariknya dengan keajaiban, rahsia-rahsia yang Allah ciptakan dalam laut melalui ayat-ayatnya. Jadi semua Quran adalah punya daya penarik yang luar biasa. Yang biasa. Jadi jika ada orang yang tidak tertarik dengan Al-Quran, yaitu bukan karena Al-Quran ini kurang menarik. Bukan Al-Qurannya ini tak punya daya tarik, tapi wallahu a'lam apa sebabnya. Sebab mesti bila baca mesti apa agaknya. Sebab itu saat tempoh hari ketika kita mula belajar dahulu, pastikan bila kita baca Al-Quran itu ada aspek-aspek tertentu daripada Al-Quran yang membuat kita tertarik. Kalau tidak tertarik dengan ini, kita tertarik dengan ininya. Macam itulah. Tapi jangan tertarik kepada yang sebenarnya tak perlu kita merasa tertarik.
Saya minat baca Quran ni, saya tertarik sungguh. Apa yang tulisan dia cantik gitu. Dia punya lukisan tepi tu. Saya suka sungguh. Macam mana ni cetakan terbaru, batik di tepi itu macam-macam. Itu bukan Quran mah, itu orang Sungai Buloh yang buat. Kan cetakan Quran yang di Sungai Buloh tu yang buat. Yang ada batik lukisan tepi itu, hiasan kali. Jangan itu yang membuat kita tertarik. Itu bukan Quran. Yang ini saya tertarik. Saya cukup tertarik. Apa? Saiz yang kecil ni. Nak baca pun terpaksa pakai mikroskop. Ya, Quran hanya sebesar 1 alai, 1 cm tu macam mana nak baca? Saya minat semua. Macam mana nak buat? Saya kagumlah dengan orang ini. 30 juzuk pula tu. Pernah baca? Tak pernah. Sebab tunggu mikroskop tak datang. Bukan itu maksud saya. Jangan kagum dengan kecilnya, jangan kagum dengan besarnya. Ada Quran yang sangat besar, satu padang umpamanya. Ya bukan itulah. Itu tak ada maknanya lah bagi saya. Tertarik terhadap benda itu tak ada. Sebab itu bukan Quran. Ya, bukan Quran. Faham ya? Maksud saya itu tawazun adadi. Ya, sebagai contoh saja. Dan nanti insyaAllah yang akan mengkagumkan kita, yakni yang berikutnya itu. Ada saja yang selepasnya apa? Ada yang di dalam nota tu apa selepasnya? Yang ada tu? Saya lupa nama. Tentang apa selepasnya? Isa. Ada? Berkaitan dengan Isa? Ya. Okey. Sebab saya lupa dulu apa yang disampaikan. Saya ingat itu tadi ada. Tak apalah, insya-Allah mudah-mudahan bermanfaat. Saya dan alhamdulillah telah bertemu bersama. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum illal ladzina amanu wa amilus shalihat wa wasabil haqq wa wasabil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.